jego serce na każdy dzień. Chyba rzadko łączymy w naszym potocznym mówieniu miłość i sprawiedliwość, a już niechętnie mówimy o Bogu sprawiedliwym, wolimy tego miłosiernego. A może Bóg jednak jest i sprawiedliwy, i miłosierny? Trudno przecież znaleźć w nim sprzeczność. W świecie, w którym od niesprawiedliwości aż kipi, może dobrze znaleźć choć jedno serce, które jest sprawiedliwości i miłości pełne. Gdzie poczujemy się bezpieczniej? Kto inny zapewni nam zwykłą ludzką godność? Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, módl się za nami.